umurobiri ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli. Mano na ndo manchumulire Dondizi TV na buo bwansu bwo mu busingo kwariganya sumurobiro bwo komenya okuya eryo twaba tobosemiwa amange gore chinchira cyo komenya buyake bacenu ekya itantu abeto gukwanira igore y'amaroire a cancer sabanta banene astu abeto gukwanira igore burere bwa breast cancer na boigo cervical cancer tobeto kumanyiwa na kyamaroire ga agocha na boigo ebyorokerera imbiri byebi na mono obulinkolia na kibogo koru ekero omuntu akire nyagetari kabwate ebyorokerera ebiga nandiri tukolia rero ngo kwariganya umurobero yoga iri otogendere gusanga buna daktari abeta guteba na cancer maroira cancer na ratano ali amanyikanete mono gusare common ayo tokubato gukwana nditwe rero ngo kwarigania iri otogendere kuigwa amorore yega na mono nachi gutumanya achinjera gusebitambukiro biri byonsi mwanya bantu tubwene tokora asoko ene kiabuna ngwetanga tore kurwase okonyora uburuye amaroira yega cancer na kero kendekero ikere umuntu onyorera amaroira cancer bindo kibiri abwenerete gukora ekeragenderete konyora ubuwene ngo kwarga na ndobe ko gusanga na intwe ko mero iretariane Evelyn Osero na indasi bali abande bagosasa umurobiri ritko rero ndete ko mwa daktari ribaga abe gakwimanyikani eri otogendera ukwanira amaroira ndi akansa karibu na daktari. Asante Evelyn asoko ngarikanya DCTV nande asa Marieta ngoro ku Dr. Mary Fred I'm a consultant oncologist umunyaktari okurwala amaroira cancer njenonde ngoro asinyaktari ya Kisii Level 5 Hospital amoni chinyakitari chinde chile Kisii chia private hospitals. Evelyn muna twakwanete amaroya yanda cancer na lero na veiro mogoko kogocho inande elinde to semani asamaroya. Ambia mono ara twabete to kwanire gori bwa breast cancer kwatete na rara tanari common ari amanyikanete mono tukakwanira breast cancer tukakwanira cervical cancer bono rero ntete to chakire n'uburoire bwa prostate ubwateba bugotoka mona saba sacha. Asante Evelyn uburoire bwa prostate cancer bore ase abasacha boka na singe njowate organic kurukwase egento yekurukwa prostate. Yes. Prostate ye gotoka se asaba sacha anira gantu koraga sinine kero kunya gukina mumo sacha akunya gukina kero kunya gukina kere saa zingine ngeli gocha kiaba cancerous but ngaki nyinge ke gocha kia change ya cells chiri kiama kwa cancerous oisikoli kero mwana aro makumumura no musacha oiso gupime prostate yeri abantu bali barabasacha abanene egokina ase size yanane amonto gwate prostate cancer ye egento kyakogera prostate cancer nekere kurwara sororeri onye tato mino sokoro yawe kagwate egento gekoro prostate cancer nabo omonto orera ikire konyora cancer ye nana kiasa nyinge togoteba na onye kugwata ororeri gwate prostate cancer mbuya kogenda gwakorwa tukekoro ku screening mapema as from the age of 45 elinde emanyekane mapema nebintu binde ni buna twate aba lifestyle kunywa sigara amaru abirongo increase bole kama chinyame twate aba and sometimes into nebe tote abangelina radiations ngo increase chire omuntu konyora cancer ikero te radiations daktari kero kendo naro tama radiations nigento yekoro kabuna chireise gento buna saa zingine chisimi chitoja twatumia ama denji wate waves chigocha ebintu bune ebiche increase cancer ase binadamu. Okay. Saa zingine buna toko yanda nyakitari gokorera x-ray na kekero ko muntu nyakitari ndoro chance ko gokorera x-ray ase ngito gokorera toko x-ray kero tuma itengo chikero gotokonya ase gokorwari agira abantu muntu ago nyakitari adana daktari nda gokorera x-ray nyakitari gokani kama wadena ya igo ntra correct trampim egento kene to ko reduce konyora chances cho cancer asumo bere yawo ebina bintu binde muna infection UTI na biko increase konyora urebo rwa prostate cancer.
So ebinto science nchiri chechi goreta oborero bwa na kyokonyana oborero bwa prostate cancer bwachire. Saa zingine abagaka nkwanda uri guchaka goitera amache kwenda ngutakore goitera amache lakini amache atari gosoka. Oseza zingine amache kwatakana ngo kwenda bwangu. Botuko basaje bagocha bate clinic bathe n'umuna daktari kwenda usemara 10 ngo ikororo kideka isano anyarte tari gocha. Saa zingine amache ali acha kako gosamba. Ebina bintu byogotena ekinabo chi science cyo prostate cancer asaba gaka. Ekero wachire nyakitari kwatebire nabono mu daktari na ibinte na byachire amaji tari konyara goitabia kare nguchi goita amaji ngo igubororo osenko genda bwango elindo mu nyakitari mago cha korengere na inkeke kirabe depending the age yao onye koro mugaka 45 years wechigoro nabo mu nyakitari ago korengere na egena bera prostate cancer. Saa zingine prostate yali na bego kina etali cancerous. Ere gende kere benign. So ebine bintu dokora to korigereri. Yes. Ngati to ko bipima kumanya na prostate cancer etali prostate. Ekere wajira rwa to ire bintu biri twakora je bipima okoro kunege to ekoro kuna ultrasound. Yes. Yenda twali na prostate yali ngi wango ki ego gachama ache ase bladder. Prostate yali size kiabeire. Prostate yali na kiere. Saa zingine kere prostate yali ere ebwate gento koro kwe smooth. Usually ere round buya. Lakini saa zingine kere bwate cancerous teri round. Nabo korra kurase ultrasound. Yagotebe. Yakazwa nyana kuru ultrasound ya totebirigo ngigente ngeli smooth buya na kawaida. Then to magotume step yende wakore gento koro ka prostate specific antigen. Normally to konyoruka PSA. PSA asaba gaka the normal range went from 0 to 4. Lakini so korege ndiko ka PSA okanyore kere more than 4 then you start kwacha korengere na virus ko cancer. So kurwabuna ande toma kwa ende step yende ko korege ndiko ka twarusi akanyamase prostate yeli akarakutwa kaira ase laboratory kukapima kuna chicancers chinde chumobere. Igo prostate cancer na burumbu bwate stages muna bureri bundi bwansi bwa cancer. Yes, ever in prostate ne bwate stage buna amarwira yande. Actually amarwira onsi pia cancer lazima akora staging elinde amatibabu akoraki amakwenano. Kokora staging ya prostate cancer nere mna to tieto taba ewiki elina nere na bakora gento kwa CT scan yenda nege kuba koligere na amurwira ali akira se ama oselini prostate cancer ane ngwanjere kwenda se oburwire bwa mauga na ro CT scan na bako okorora na ne kote to korale MRI kartu anyo ne stage e prostate yali erega se prostate yoka MRI na ngo to konyero korona umurwire na akore surgery osta akore surgery ekina bintu bigo tokonya kandi everint yanti yote wana oburu bwa prostate cancer saa zingine abantu abange bago nyakitari bali ase wheelchair ego oburu bwo kwa ina ngora omuntu bwo chago tena bono daktari kurmoisonde tini kunyara gotara ase njo oburu bwo kwa ngwachira tambi gwachira samuga gwachira se spinal cord amuga ya kore arale ira se spinal cord amagura chaka gotwara atabwa chinguru so aborero bolekero abange to kubadoga na iseka baro na wheelchair so na kia kero muga kwa bero muga ko monene more than chiem yake 45 kwa chagere gotwara science na amacha chagere kolikake kwa chagere ko igururo mbiyo chinya kitali mapema elinde to kora screening elinde to konyora ase wheelchair ambia mono daktari asubwa ngore ninde tenda asuburero bundi bwa cancer torate bwenda wateba gastric cancer. Yes, exactly. Every nite to combine oborero bokoro kwa esophagus na gastric cancer asinge njona asinjireria se endagere weta asinge komonia abantu bakoroka oborero be throat obuna oborero omu gwabere o increase mono ase namba na ande bwate abantu abange bagokura soborero bori oborero bo sazingine mbugwa nkolibora ase abangina nabagaka bonse lakini bole mo common ase abagaka and mostly bole ase ngencho okonywa sigara abange bara ase abagaka na marua mange na ande gento ge koboreta bono mono mutwate sigara amaru
chinyamechi na chikoreta uroirogo science inchiri chia sobwango abantu abakutwara uroirogo maramange ebakurwari go uroire bwa ulcers asenga kientambe 2-3 years yes akogenda nyagitari oteuna ainkwa wate ulcers wapimiru kwanyole ulcers we uchinzo ti ulcers oro bwende bwakora bwapwa kidogo nando korki koirana omako boturwali gufwa matuka mange by time awoje goika oninga kiama goika osunyukomera endagera most of the time yawo chakera gosunyonde na sinyu komero bokima wasio muna saa zingine gochakire nyama ege nyama mete no takuna ige ko teri ko nyama takuna kabyo komera karibu engima elinde sa kwa makwenda bokima gwakora wasinyu komera kare kira so bokima na warbo igabwa sinyu komera oma wika na wono ntena bon daktari anto ko ikina igetenga ikakunywera ngorioka ero ngoni ari yasinya hotena ikire kuona marua mabero kakora nkonyu nona mabera alinga kinere wika anga ochaka kunywa machoka kera jake kunywa machoka na arabuka weta ama wike ngaki paka no ina matali aso farki komera oni chine chi science sa zingine chokora omuntu oyu ande ngento kende ni heartpan oko iwe kuba iga segora sende igorwaiga oko iguna turikunyara yani oko ibororo echine science chirichia ngo esophagus chiabero chi science echina techi esophagus na ndena chirase gastric ase stomach cancer echina jina tebango combine and chiriski chirichi omuna teba so esophagus na chirase gastric ase nginjoni tabaute ase kegotoka ngakito kora diagnosis daktari ndaite tora indas mutumkumosini ni tukwira nto chikwanira diagnosis tukwana mangana prevention tukore umurubiri mwancho murigere na indembye monekero gendrete gusanga amona into unogendete ko gutwabere tugukwanira mangana aigose amarwaire a cancer kera twari twere twachakira uburere bwa prostate cancer n'uburere bwa gastric cancer na bayigo esophagus cancer na daktari aberega ko twerero aberega ko tumanya ebiyorokere imbiri byebi gore net gatora genda sumutumukumukego ekero tukwirana nachi tumanya samaroiraya aburi nkoria na kiboko korwa na boigo obuwene na kiboko rwewa na nana cyo tumanya cinjira cyo wetanga korwase amaroiraya yonsi gucakira amarori twakwarerete ikiyaeta na itwakwanire rero cinjira cyo wetanga nciri cieci eriyo kwene kyabuna nkomenya tole buyake bocenu tobasa guskare Cinco por ni yugo tichamba goro tiga tara chamoto bongo korde gasia ega ke ko yango geti goitira na temete ko genda ngatiga nkore gasia chwakari ye gurubu y'abasbat goseto te baba kungu kanyora nganto kunyara na tima itingana kina igore twa kanyora nganto kunyara na ai mwanto murigere le chuma indi to kolendo mongina no munyana tu wake elimu wakasa kwa lenza kana ngokutaka kwa nguse na indo mwancho murigerere kero twakoro mutimukongo kwarigana na inde eriogendre gusanga amona into karibu nende daktari asante wanongo so atware ngase na kimukoringori amaroira yega so amaroira twakwana amaroira esophagus na gastric so konyora ngakito kunyaringori umuroire kera kirenya kitaliam ne science twatebire ngurigere tolina nkieke komokora agotware gente gosinkomera na koiwenda bururari toma akore gente ogoro kwa endoscopy endoscopy ne bija tokobeka gwetra se omono yaenda yamulika gali ase throat ase esophagus ne gastric ekero tokorigereria ali ase endoscopy ngorigereria tole twararana akanyamanga mere tororo osene ulcers chirororo sazingina wade na baroira bakurwali gu ulcers enga kionze cancer ile kwanda yaro chial sagari acid yakurwa se stomach kewe kase esophagus yama koleta that irritation oko iborro kolia toma kurusia kanyama kalikurwa se ulcers ile rali osaka nyama karororo na karoka irira part toluna twatewa amareira yuande
sorry ekero kwa twanyorire report kurwa se laboratory na oborero no bore cancer na bora twabakorera igento kuruka staging staging nere tokonya korera igento kuruka CT scan na MRI ni bionse no kuligere na stage kire na ni modenki amatewa bonare tokoba obore bori bokwenda se amamno twateba na mani cancer chance ngona kira sama na mani akito korera staging eri irinde yatwerekesa na ngitogwenta gukora matibabu the same thing in a stomach na batokora CT scan yenda gali ni chest korona ngayuburi ekero twanyorire na morira itwanye stage then toma kugenda se treatment itojo kwanira se matibabu once bono na ontaire togendega gwa se treatment gochakira uburere bwa cervical cancer, breast cancer, ultimately uburere bwa cancer, uburere bundi bwose bwa cancer ngo buyana buri. Asante Evelyn. Uburere bwa cancer ngo buyana buri. Lakini etogotewa na mbuya bunyorekane mapema. Lakini kiasa daktari abange togotewa na amarwira aya ntuwate the month tokonya celebrate eli ntumeka abantu baba aware eli nde baja for screening na ninte togotewa iga Evelyn na se asa bategerere baito one DCTV egento kiamana asoborero bwa cancer ere screening na ni most daktari chance screening ere free so oenda daktari ende yons okore screening ingo toro kwa na recommendation lakini ase treatment ya marwira ya twatebire ndete kunya beka chi ibintu biri togotumia ko bwenia bi combine bionse o treat kwa cancer eto kora ibintu aina gatatu aina kane gende gatangani akaro bororo bwatokire mapema endo kuruka stage 1 stage 1 ne akaro bororo bori burase igare ase bochakirete onye twatera no se cervix onye burase cervix yoka nande onye burase cervix inside kibore enere stage akara bore stage 1 ebora se ke tukaria se chakirete onye cervix ose prostate ose breast onye kere less than 2 centimeters in stage 1 onye bore stage between onye bore size ye ke tundusikiria to ko kere 2 to 5 centimeters do ke beka stage 2 although stage njira kati abura gende to chibeka se aba tegera lebaito na lware gobia stage 3 ne kero bore more than 5 centimeters na ande ubwate bwachira se chingwena kere gento ngibwate ngwena ya sikere onye bwachira se ngwena in stage 3 stage 4 ne kero bwachira se ama lini amauga osubwachira se chioga chine chira somobere watatiga se asobochakrete pono onye bore stage 1 that is less than 2 centimeters modality egento kiamana kyo treat gari surgery ekorosi ugyons kyongoli ugyons elindo muntu twatena oyo obwenire onye kere stage 2 between 2 centimeters na 5 centimeters egento ocha twakora onye egente ikasikere surgery ni nyale okoro toma watena yena bage bunyara okoro then wakora surgery onye surgery te bunyara okoro twakora egento okoro ka chemotherapy first chemotherapy na marioga kwegwa wetera semeki elinda reduce size area cancer ekero reduce cancer eri koma kwenda surgery esa utokora yone elina ka tojo kora surgery etotaka twitch cells chiri chia cancer twachongoli chons kuru ase surgery nalio orero bakwera onye kere stage 3 then egento okora ni gento kuruka chemotherapy plus endo kuruka radiotherapy onye ke reduce toma kwenda surgery so surgery gegere behind chemotherapy na radiotherapy yakoro igega bosonga bakora radiotherapy surgery chemotherapy radiotherapy tunatoka igega kisi lakini nende ne chebe bwango asetro umorobeli ororo stage 4 yakoro egento kuruka chemotherapy stage 4 ne kero ore bwa advance yake elinde kero nteto tena ande bari na stage 4 kiwa yaye saa zingine teyo ne litoko na mariogo elinde ko reduce cells ni jogora nchi samba elino montaga nda komenyo bugimo bwaye
Ogno bwasa viko usena se amarwiro onsi. Asa amarwiro onsi nawe kera se summary ase amarwiro yonsi na combine. Daktari no kwanira so bwagarake radiotherapy muna wakwanire radiotherapy ngo ngieke. Radiotherapy na ogotumia radiations ni miale yase kunegento kuna kiri x-rays lakini yale wate higher strength wate chi radiation chinyinge nande radiotherapy ye ige koenda yamulika gali ase cancer actually kwenga mune gusamba cancer cells. Okay. The reason why totally konyena na ase maybe stage 4 ekero yabera nene etogotaka tonye direct kujia se cancer cells chiri nande cancer cells chiri togoje direct kuchiororo onye yalinge cervix igari ase cervix yere ndubwate ndukuruka rectum kurmaega ndubwate bladder na other organs radiations ni wate side effects ni wata mataraye so togonye direct kuchialia ase cancer cells choka chiri elinde ita cancer cells chiri elinde to te affect chi organ chiri around it radiotherapy ye currently togonye ere Eldoret Nakuru na Nairobi other facilities but through the governor Simbarati kaite nkutwara tole radiotherapy soon in Kisii. Yeah. Igombi bande to sasa mangana prevention mensha sibindo mbiri bibere amuna mwanya bantu abwenerete gukora gusabwente gutiga eri okwene kya munangu etangari kurwasa konyora moroira yega cancer. Asante Every Nande. Go prevent kurwase cancer cells cancer konyora mangana cancer puno twate ababintu biri bikoreta cancer ebintu bino biwento ko kwerusiana na ase ebintu bire tote biro no boroiro bwa cervical cancer boni ge serikali ya letre ngendo ko vaccines chiko na sawa na wake ine one measure sio correct you reduce cancer cells through the HPV vaccines egento kende ngo imisa abana baito abaiseke nabangina especially abana abaiseke elinde ba make sure na they have got one sexual partner at the right time. Yes. Enga kieta keire yako kweni kiri sexual partners ego ko komenta kana chances chao ko nyoro rero wa cervical cancer obororo wa breast cancer to ko encourage abantu wa breastfeed nande abana baito bakora banyora ekero banyora abana the right time nande gego ebintu bine ngukwana ebintu biri modifiable ebintu biri oranyale go change gego ebintu bina cells genetics to konyala go change ebintu biri konyala ko modify lifestyle ebintu bina osigara amaru n'ikinyama to reduce yeah ebintu bina esophagus cancer esigara ne to reduce na ande ebintu kyamana no kwena nyakitari mapema kwa nyakitari mapema na kingo insist na abantu baito baya nyakitari mapema aba nyakitari they are available they are mbali nyakitari kirase elinde bakora screening ambia mwana daktari asobosemi ubane kirato gukora nde to kwa chi daika none ya mwiga iriyo byo kugukwanira umwancu umurgereri uriyo taranyoro burere bwa cancer gose uriya yanyarikarire buna oikire konyoro burere bwiga bwa cancer ngikeria bwente gukora na inde na kieto bwente komenya so buri mwiga asante Evarina se epindi yake awa tegerere baito ba Ndizi TV intayete ko batena ororo wa cancer mpororo nande bo tayete ko comment kana sana oyo taranyora obororo bwa cancer mbuya kero kwanyorere ebintu biri bino bigogotena chi science na chiecho mbiyo gane nyakitari mapema elinde olingo elinde obororo mboko onye bogotoka orwali onye mboyo na botoko advice na aye mbiyore nande ochoira ne screening abantu tigabagenda nyakitari chi dispensary cheto health centers even the private facilities chire asorange ketiare chionse elinde olingo iwe elinde bakora screening wanyole na onye kore bia elinde na anoma kwewe ngakiende yogo chokora screening ndutoti agote abachinya matotige ama tutige ne chisigara tutige na yeah thank you asante sana sobosemi bubu ya daktari
umwanci umurigere bana buna kwabeire gukaiwa kuru ikia itatu abere to kwanira iguru ya marwaire a cancer ali amanyikanite mono gusari common mono ase mwanya banto marwaire atano twabere to kwanira daktari abere gagutumanyia asobwikiranu ningi na kyamarorega akore agocha ase umubere otumanyire biorokereri bya yambiri biebe na mono na kibakuru bulingoria no buwenda niko boigaberega kuro bosemi gure chinchira chyo wetanga kuru ase amurorega buna burire bonde bonsi ekero okwarorire biorokereri nere buya watarira nyagitari no nterekero oganye biorokereri nere buya kwagenda nyagitari ekero asekero irukwa bako gukorigererwa n'abanyagitari abaiga eriyo bamanya omuchando nariyo wetanga eriyo gucha konyora omuchando munene ase amatukari bose buna tumanyire oburere bwa cancer ekero bwanyorekarire mapema nkobwenu wabore erinde tochia mbekero bwa chirale tochia konyora imichande ndebu na ucho korerwa sensajari na mechande nde korinde tarira se chinyagitari chonsi eriyo beko gokonywa n'abanyagitari abaiga gwika chinga kchinde me omurobiri gwo komenyo kuya nigo koretwa sore nanche Evelyn Osero kirongo kuyeru na sensemo ya Facebook na bago tonyoro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyoro wetera Ndizi TV News kukuganiria oburigereri burubya.